As wi bin dɔn introdyus am alia, Sidi Yaya Tunis, we na di All People's Congress, APC pati, dɛn National Publicity Secretary we dɛn dɔn go ilɛkt ova di wikɛnd. Wɛl, i de ya dis mɔnin fɔ kam tɛl una wetin i fils lɛk fɔ di APC pati fɔ gɛt dɛn fɔs Democratic National Delegates Conference, usay dɛn go vot fɔ di wan dɛn we go rɔn di affairs of the party ɛn sɛf dɛn ɔlso dɔn go ilɛkt dɛn flag bearer fɔ di June 24 ilɛkshɔn dɛn. Good morning once more and welcome to the program again, Sidi. Good morning. Thank you very much. Wɛl, if pipul kin mɛmba, dis patikyula National Delegates Conference we di All People's Congress, APC pati go ol frɔm di 18th, 19th ɛn 20th February na Makeni, na pat ɔf Justice Fisher in ruling we i bin gi se di pati bin sɔpoz fɔ go ol National Delegates Conference fɔ go gɛt dɛn nashɔnal ɔfisas dɛn on or before the 25th of February dis 2023. Wɛl, dɛn dɔn go frɔm di 18, 19 ɛn 20th we dɛn go ol di National Delegates Conference ɛn bin kam na Freetown yɛstade nɛt, usay dɛn flag bearer bin lid di tim fɔ lɛ dɛn kam na dɛn pati ɔfis. Wɛl, wi de kam luk at ɔl wetin dɔn apin frɔm di 18th, 19th ɛn 20th we dɛn ol di National Delegates Conference, ɛn sɛf i go fɔ kam sheb wit una di ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn we de bigin rɔn di affairs of the party. Bɔt jɔs kwikli fɔs, lɛ wi jɔs no, bikɔs dis na di fɔs National Delegates Conference we di APC pati go ol, usay pipul dɛn ɛksasayz dɛn dɛmokratik rayt fɔ vot fɔ udat dɛn want as dɛn lida dɛn na di APC pati. Aw i fils lɛk fɔ go tru da kayn prosɛs de fɔ di fɔs tɛm, Sidi? Well, thank you very much. In the end, we're very much relieved that wi faynali dɔn kɔmplit dis ɛksasayz. As you stated, na an ɛksasayz we bin vɛri tedious, vɛri ɛkspɛnsiv fɔ wi as a party, ɛn i bin ɔlso very, very, very much painful to a certain extent because, you know, all of the hurdles and challenges dɛn we wi fes, from the court cases te to di pɔynt we di kɔt ɔda wi fɔ go into this convention. I mean, and also during the elections at the lower levels, wherein at every stage yu gɛt pipul we pɛtishɔn, ɛn dɛn pɛtishɔn dɛn de kɔst wi plɛnti mɔni because there were instances we wi bin gɛt fɔ du reruns, and there were also instances we wi bin gɛt fɔ, yu no, gɛt cancellations afta we wi dɔn du preparations, wi dɔn spɛn mɔni fɔ lɛ pipul dɛn muv frɔm wan ples to anɔda, wi gɛt cancellations. And so i bin very painful and tedious. But in the end, we are appreciative to God and to the delegates and everybody for their patience that wi dɔn faynali bi ebul krɔs dis hurdles. Wi dɔn ebul kɔmplit di National Delegates Conference we bin very, very much democratic and transparent. Ɛvri prosɛs frɔm di stat to di ɛnd, wi mek shɔ se di ol wɔl si, bikɔs i bin aired live. Di ol kɔntri si, just to ensure that at the end of the day, nobody nɔ go grab bak ɛn se, "Oh, we feel cheated. Na yuki-yuki ple de." So wi api dat wi dɔn kɔmplit dis prosɛs, ɛn a no se di TIIEMC go naw tek di ripɔt bak to di kɔt, and we hope that as wi dɔn bigin muv, so wi go kɔntinyu fɔ muv. Lɛk yu diskrayb di prosɛs, yu se i bin democratic and transparent bikɔs una ensure se dɛn du live streaming na difrɛn platfɔm ɛn midia dɛn fɔ lɛ pipul dɛn go gɛt aksɛs we nɔ ebul go fɔ si wetin de apin na di ɔl de na Makeni. Bɔt yu na pɔsin we dɔn de na di pati for a very long time ɛn yu bin dɔn witnɛs National Delegates Conference bifo, so many of them, we nɔto bin dis kayn democratic process usay pipul bin de vot. Na bin di selection clause una pati bin de yuz dɛn tɛm dɛn de fɔ pik una nashɔnal ɔfisas dɛn. So naw yu dɔn go ɛkspiriɛns di fɔs democratic wan usay pipul dɛn kɔmɔt ɛn chuz una we fɔ rɔn di pati in affairs. Wetin yu tink se na di bɛst fɔ APC, looking at the selection clause we una bin de yuz and that of this democratic process we una dɔn stat? Uswan yu fil se preferable fɔ di pati? Wɛl, yu no se di previous constitution gi several options fɔ chuz wi lidas dɛn. Wi bin gɛt, of course, certain offices we selection bin acceptable, and then also consultation, and then yu bin gɛt di ɔpshɔn fɔ elect people as well. Ɛn so dɛn bin de yuz combination of all. Ɛn wi ɔlso naw kam usay di ol pati disayd fɔ rifɔm ɛn ensure dat ɛvri ɔfis fɔ bi ilɛktɛd. Ɛnibɔdi we want fɔ ol ɔfis fɔ bi ilɛktɛd. Yu no, and like I said, dɛn ɔl gɛt dɛn advantages and disadvantages. I mean, the advantage with the election process na dat yu de gi chans fɔ pipul fɔ bi invɔlv, fɔ patisipet in choosing dɛn lida dɛm. And so at the end of the day, yu de alaw pipul ɔlso a level playing field fɔ ebul fɔ kɔmpit ɛn fɔ rɔn fɔ ɔfis we dɛn gɛt intrɛst pan. And so either way, wɛda yu want fɔ rɔn ɔ wɛda yu want fɔ vot fɔ pɔsin, as long as yu kwalifay as per the constitution fɔ vot fɔ da pɔsin de ɔ fɔ rɔn fɔ da ɔfis de, you know, you are allowed fɔ du am, which is good bikɔs i alaw ɛvribɔdi fɔ participate in the democratic process. But then also, sɔmtɛm dɛn kin se ilɛkshɔn ɔlwez nɔ min se yu de gɛt di bɛst sɛt ɔf lida dɛm. But of course, di fakt se pipul ebul fɔ chuz udat dɛn want, na di byuti of it, ɛn wi tink se that is what democracy is all about. Dis na a very new thing fɔ wi. Wi de transishɔn, lɛk wi prɛsidɛnshal kandidet raytli se, na a transishɔn wi de transishɔn from the old constitution into the new constitution, from the old executive now to this elected executive across the board. So all of this nyu to wi, bɔt lɛk wi dɔn bikɔm yus to am naw as wi dɔn gɛt tru dis tidyɔs prosɛs. So wi apreshiet dis nyu mɛtɔd. Wi de ɛksplɔ arawnd am ɛn wi go muv wit am. Describing the process as new to una ɛn una de lan frɔm am, aw yu kin diskrayb processes and procedures during dis una fɔs elective congress we una go ilɛkt mɛmba dɛm instɛd ɔf silɛkt? Wɛl, wi gɛt fɔ ɔlso no se dis prosɛs we wi go tru bin gaydɛd bay difrɛn tin dɛm. Wan, wi tek into consideration the constitutional provisions. Na wi 2022 kɔnstityushɔn, wi bin want fɔ ɛnshɔ se wi adhere to the provisions of the 2022 constitution. Wi ɔlso bin gɛt fɔ adhere to the orders of the court. Di kɔt ɔda we tek wi to dis National Delegate Conference, i bin gɛt spɛsifik tin dɛm insay de we wi bin rikwaya fɔ du. So wi ɔlso gɛt fɔ ɛnshɔ se wi go bay dɛn tin dɛm de. Ɛn ɔlso wi bin gɛt directives from the PPRC in some certain cases. So wi bin gɛt fɔ kɔmbayn ɔl tri fɔ mek shɔ se wi nɔ fɔl shɔt ɔf ɛni. And so for that reason, wi stat di prosɛs from the lowest level, which is the ward level. Gɛt fɔ go na di wɔd, we na bin di most difficult part of the whole elections, bikɔs di wɔd naw, ɛvri mɛmba bin alawd fɔ vot. Wans yu na a registered member of the APC, i nɔ mata wɛn yu rɛjista, yu bin alawd fɔ kɔntɛst fɔ ɔfis ɛn yu bin ɔlso alawd fɔ vot. So di ilɛkshɔn bin big ɛn bin mɔ ɛkspɛnsiv fɔ wi. Wi krɔs da prosɛs de of electing. Fɔs, wi stat wit di rules. Wi sɛt ɔp di rules fɔ gayd di ilɛkshɔn prosɛs. Dɛn rules dɛn de, if yu mɛmba, dɛn bin ɔlso chalenj dɛm. Dɛn go na PPRC, dɛn yɛri di pɛtishɔns. PPRC kam awt wit dɛn directives ɛn wit dɛn sɔjɛshɔns. Wi adjɔst di rules based on that bifo wi stat di lower level elections at ward level. Wi pas da stej de, pipul dɛn pɛtishɔn. If yu mɛmba ɔlso, dɛn pɛtishɔn dɛn de kɔst wi fɔ du reruns afta reruns. Lɛk in Kono District, for example, na tu ɔ tri tɛm dɛn du rerun. Ɛn wi krɔs dat, wi go to constituency elections, we naw na, yu no, delegates from the ward level, na dɛn go ilɛkt di constituency executives. Da prosɛs de bak dɔn, pipul dɛn gɛt fɔ pɛtishɔn, wi egen go, wi sidɔm, PPRC yɛri di pɛtishɔns, dɛn kam awt wit dɛn findings. Wi prosid to distrikt, wi kɔmplit di distrikt prosɛs, di rijɔn, bifo wi kam to di National Delegates Conference, usay wi kam ilɛkt wi nashɔnal ɔfisa dɛm. Naw, yu de diskrayb di prosɛs leading to the delegates conference very rough and bumpy, nɔto bin a smooth sail. Afta di delegate conference, una dɔn gɛt difrɛn national officers dɛn ɛn also di flag bearer fɔ di 2023 ilɛkshɔn. Wi dɔn si few congratulatory messages on social media from some presidential or flag bearer aspirants dɛn of the All People's Congress, APC party. Bɔt wetin na di general acceptance rate frɔm di wan dɛn we dɛn kɔntɛst fɔ difrɛn pozishɔn dɛn within the party? Wɛl, a min, plɛnti, lɛk yu se, plɛnti pipul dɔn ɔlrɛdi bigin fɔ congratulate, ɛn pipul rɔn fɔ several offices. Bɔt, yu no, lɛk a se bifo, the process itself been very, very much transparent. You know, in the hall, everybody been represented. Di candidates dɛn during the elections, dɛn ɔl bin de. In fact, sɔm bin de ɔp di gallery, sɔm bin sidɔm na di front row fɔ ensure se dɛn si wetin de apin in terms of the voting process. Ɛn also, dɛn ɔl bin gɛt agents dɛn. Wi ɔl bin gɛt agents dɛn we bin de wach di boxes as well as during the tallying and the counting, wi bin gɛt agents dɛn fɔ wach. So at the end of the day, we di results dɛn bigin kɔmɔt, rayt insay di hall, pipul dɛn bigin fɔ congratulate one another. In fact, lɛk fɔ di flag bearer aspirants dɛn, immediately after the election, plɛnti ɔf dɛn commit fɔ wok wit Dr. Samura Kamara, we dɛn de congratulate am. In fact, ivin yɛstade we wi de kam, yu go si se plɛnti lɛk Dr. Richard Konteh, Tonkla, Abbas Basi Kamara, yu no, AUK, dɛn ɔl bin jɔyn Dr. Samura Kamara on the convoy, ɛn wi ɔl bin de na di trɔk. Fɔ di national positions dɛn as well, yu si plɛnti also dɔn kam awt, dɛn dɔn congratulate wi we win, ɛn dɛn dɔn ivin pledge fɔ wok wit wi. So on the whole, the acceptability level fɔ wi National Delegates Conference ɛn wetin apin de as far as di candidates dɛn we contest, e very high, ɛn plɛnti dɔn pledge fɔ wok wit wi we win, ɛn wisɛf, plɛnti ɔf wi dɔn extend olive branch to dɛn. Wi ɔl na APC, ɛn wi kɔmɔt na Makeni with unity, and that is the message really we wi bin tray fɔ sho to wi pipul yɛstade, and that is why we all rode insay da trɔk de, da big trɔk, fɔ sho dɛn se di pati dɔn unite. Wi ɔl de wok togɛda naw fɔ tek bak dis kɔntri in June 2023, so dat wi go unite di kɔntri as well, bikɔs di kɔntri also deeply divided. So not only that wi dɔn bring unity within the party, bɔt we wi win also, wi gɛt fɔ unite dis neshɔn. As wi kɔntinyu fɔ luk at di National Delegates Conference we una bin go ol, yu dɔn diskrayb aw i bin tan lɛk and all of that. Naw, lɛ wi luk at di journey to Freetown, bikɔs yɛstade, finally, una bin rich na Freetown, ɛn wi bin si vidio dɛn na social media ɛn sɛf pikchɔ dɛn ɔf aw i bin tan lɛk fɔ de kam frɔm Makeni to Freetown. Bɔt frɔm yu we bin de pat ɔf di trail we kam frɔm Makeni to Freetown, aw yu go diskrayb di journey ɛn wetin na di mɛsej we di APC flag bearer, Dr. Samura Kamara, bin de gi pipul dɛn on una we to Freetown? Thank you very much. Wetin wi si yɛstade, i jɔs, yu no, sho wi se di choice we di delegates dɛn mek fɔ elect Dr. Samura Kamara, di presidential candidate fɔ 2023, nɔto bin rɔng choice. Pipul bin dɔn de wet fɔ dat. Pipul bin dɔn de anticipate, ɛn pipul bin dɔn de luk forward fɔ lɛ wi gɛt am as wi presidential candidate, bikɔs di excitement, di turnout, di commitment along the road from Makeni all the way into Freetown bin jɔs overwhelming. A nɔ fil se frɔm we mi dɔn de pan pɔlitiks, mi dɔn ɛva si pipul dɛn turn out so in dɛn kayn nɔmba dɛn de fɔ ɛni political leader frɔm we mi bigin participate active politics. I bin jɔs so, so much. And the manner in which pipul dɛn comport dɛnsɛf also throughout the process jɔs bin admirable. Yu gɛt hundreds of thousands of people on the streets dancing, jubilating, singing fɔ sɔmbɔdi we dɛn so lɛk ɛn fɔ di pati. Dat bin jɔs, yu no, i mek sɔm ɔf wi gɛt goosebumps. But again, the message, just like I stated earlier, na bin message of hope and message of unity to the people that, you know, wi dɔn unite, wi de kam fɔ kam restore hope and unity also in this country. And once Dr. Samura Kamara launch in campaign, bɛtɛ bɛtɛ wan, wi go fully roll out, you know, some of the things dɛn we wi want fɔ du when wi kam in governance and aw wi gɛt fɔ really redeem the people of this country, lɛk aw a ɔlwez dɔn de se in mi engagements with the media. But yesterday it was more about unity and it was more about restoring hope, because as it is now, wi dɔn lɔs ɛvritin na dis kɔntri. Ivin op wi bin dɔn lɔs. Na only faith wi bin dɔn lɛf wit. We na dat mek yu si churches and mosque and prayers de apin ɔl di tɛm. Bɔt wi de kam bak fɔ restore hope, ɛn wi de kam bak fɔ restore the dignity of the Sierra Leoneans, you know, lift dɛn, you know, tray fɔ ensure dat dɛn ebul afford dɛn daily living, bikɔs ivin dat is very difficult fɔ wi naw. Naw, yu tɔk bɔt hope and the message of Dr. Samura Kamara from Makeni to Freetown. Pipul we de lisin ɔ dɛn de fala pɔlitiks go no se dɛn bin vot di APC out in the 2018 election and usher in the new party. Naw de gi message of hope to di pipul dɛn. Wetin na di op ɔ mɛsej we go difrɛn frɔm wetin una bin de gi dɛn in the 2018 election? I mean, clearly, wi ɔl si wetin apin in Sierra Leone in 2018. Always the constraint, you know, we saw a lot of misinformation, propaganda, plenty false promises made to the people of this country, you know, and we see clearly the incompetency we de experience in governance currently. And we know the people of this country dɔn no se the promises na bin false promises, ɛn dɛn also experience the incompetency, the incapability of people we de at the helm of affairs. Dɛn jɔs nɔ ebul fɔ deliver on the promises we dɛn mek to we, the people of this country. And we as a political party, wi gol na fɔ sho clear distinction. Nɔ fɔgɛt se bifo dɛn pul wi, na wi bin de. Ɛn di pipul si wetin wi du, the developments we wi bring in terms of infrastructure, in terms of health, in terms of energy, dat na layt, in terms of water, provision of water na di siti and in other areas across the country, maternity hospitals built and equipped for women and pediatric hospitals built and equipped for children, the introduction of the free medical care for lactating mothers, children under 5, you know, and pregnant women, and even extended to persons with disability, the provisions of free malaria treatment for the people of this country. When it comes to education, the provision of grant-in-aid and also tuition for people offering science courses, you know, tuition assistance for basic and secondary education, school feeding programs. I bin tumɔs. So with all of Wi bin gɛt all of that. But of course, you know, we pipul dɔn de 10 years, dɛn fil se we sɔmbɔdi ɛls nyu kam with promises, lɛ wi tray. Bɔt dɛn tray naw, they are disappointed. And so ivin bifo wi de kam, based on wi past records and based on wetin dɛn de si naw, dɛn dɔn si clear distinction between udat ebul deliver ɛn udat nɔ ebul deliver. And that is why yesterday you see the overwhelming support we wi gɛt, because the people of this country dɔn no se di wan dɛn we ebul fɔ deliver dɔn finally present to we, the people of this country, an expert, sɔmbɔdi we dɔn de part of the development of this country for many years, ɛn we dɔn bi an architect for most of the development agenda dɛn we wi dɔn divɛlɔp, we wi dɔn put togɛda na dis kɔntri for many years and in other countries. So dɛn no se dis pɔsin wit in stature, in compassion, in commitment, in loyalty, in credibility, and in integrity, dɛn dɔn ebul fɔ si clear distinction between in ɛn wetin ɛva dɛn gɛt naw. And that is what we focus on. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ ensure se di pipul dɛn si da distinction de. So even before we come in with wi nyu agenda, just based on what we have done and what wi de si de apin naw, a shɔ se di pipul go ebul mek dɛn chɔys. Ɛn da distinction de we yu jɔs diskrayb, una flag bearer, Dr. Samura Kamara, fɔ possess, yu tink se i inɔf fɔ go una di nɔmba dɛn we una nid fɔ win di June 24 elections? Nɔmba nɔ ɔlwez bi wi prɔblɛm. Wi, like I say, I mean, we saw it in 2018. Nɔmba nɔ ɛva bi wi prɔblɛm. Wi win palimɛnt klia, wi win kawnsil klia. Di National Elections Commission se wi nɔ win di prɛsidɛnsi. Whatever the circumstances was, wi dɔn put da wan de biɛn wi. Wi dɔn du thorough SWOT analysis. Usay wi fɔl shɔt, wi go mek di corrections and ensure se wi nɔ gɛt a repeat of wetin wi gɛt in 2018. That the people of this country we so determined naw fɔ mek dɛn chɔys, go mek dɛn chɔys. Ɛn we dɛn mek dɛn chɔys, wi go ensure se dɛn chɔys reflected. Any other attempt fɔ deviate from that, we as a political party go adequately dil wit da issue. As a political party, yu se una de tray fɔ put awt una manifesto, una go roll out to the public. Bɔt fɔ sɔmbɔdi we de lisin naw, as a party, wetin una tink se di pipul of Sierra Leone nid naw, we una go kam bak ɛn tɛl dɛn se, if una vot fɔ wi, na dis wi de deliva to una at this moment? First of all, wi nid fɔ the most important, first of all, wi nid fɔ unite di kɔntri. Bikɔs if yuniti nɔ de, ɛvri ɔda tin go bi meaningless. Ɛn wi gɛt fɔ ensure se wi fiks wi ikɔnɔmi. Wi ikɔnɔmi de in trɔbul, i de in shambles. Yu no, wi jɔs nɔ ebul kɔntrol di foreign exchange. Wi gɛt over bloated wage bill. Pipul de kam frɔm whether dɛn qualify or not, dɛn jɔs put dɛn. Sɔmbɔdi go sidɔm na wan smɔl dɛsk, dɛn peg in salari at $4,000. Yu no, wi nɔ ebul harmonize. Yu no, wi jɔs si appointments of all nature. A nɔ ɛva si gɔvmɛnt, for example, we gɛt strategic communication rich dis gɔvmɛnt. Wi gɛt pas siks directors of communications. Wi gɛt siks directors of outreach and communications. Ɔl kayn taytul, ɔl kayn appointments repeatedly. You know, all of these de overburden wi ikɔnɔmi. So many travels, wi jɔs nɔ ebul gɛt wi lida dɛn fɔ sidɔm ɛn govern di kɔntri. Travul, travul, travul. Ɛn wi nɔ de generate that much income fɔ finance di expenses we wi si di gɔvmɛnt de undertake. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, luk, wi dɔn fes, when we were in governance, we faced economic difficulties. When we come into governance 2008, for example, that is when the world was faced with the commodity crisis, where prices of commodities soar, prices of fuel go to $140 per barrel. Under this administration, prayz fɔ fuel nɔ ɛva rich da pik, bɔt wi si fuel prayz de go ɔp repeatedly. Ɔnda wi, price of fuel per barrel go up to 140, bɔt fuel nɔ ɛva pas 6,000 per litre. So ɔl ɔf dis dɔn sho se di management of wi ikɔnɔmi, wi nid fɔ practicalize am. And that is why we have a techno politician coming in fɔ ɛp wi fɔ fiks dat. Naw, a de tek yu bak to di presidential debate ahead of the 2018 election, we di gɔvmɛnt naw in pawa bin de in opposition, bin de mɛnshɔn sɔm ɔf dɛn tin ya, ɛn as we dɛn kam in, dɛn go sɔlv am ɛn proffer solutions. Ɛn di presidential candidate naw, we na bin di sem fɔ 2018, se governance is not easy. Ɛn yusɛf de ya tide as opposition, de mɛnshɔn sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so. Bɔt if yu tɔk to gɔvmɛnt, dɛn go tɛl yu se global factors and also di ikɔnɔmi de ambɔg Salon fɔ ebul muv ɛn deliver on wetin dɛn go tɔk. So as a opposition, yu de tɔk naw se these things you will deliver. With all the global factors, yu tink se di pati, if dɛn vot una in, go ebul surmount sɔm ɔf dɛn chalenj ya so ɛn deliver as una de tɔk am? A tɔk tu tins earlier, ɛn yu jɔs de re-echo di sem tin we a tɔk, na in mi presidential candidate naw bin warn against in 2018. The false promises we pipul bin de gi back in 2018, as if dɛn de kam fɔ kam build castle in the air. I warn dɛn against that. But then the second aspect of your question, I also state am se wi dɔn face economic challenges when we were in governance, global economic challenges, even tougher than wetin wi de si naw. Bɔt wi bin ebul fɔ manej am bikɔs, wan, wi bin gɛt di commitment to the people of this country. Wi bin gɛt di compassion for the people of this country. Wi bin rɛspɛkt di pipul of this country mɔ. Fɔ lɛ dɛn no se, yɛs, as much as the difficulties de globally, but the people of this country elect wi fɔ sav dɛn. Na dat mek wi bin ebul fɔ cushion, ivin we wi bin gɛt di economic effect, wi nɔ ɛva alaw di foreign exchange rate fɔ get out of hands. Wi bin ebul fɔ manej ɛn stabilize di dɔla. Wi bin ebul fɔ manej ɛn stabilize di prays fɔ fuel and basic commodities lɛk rɛs, shuga, ɛn dɛn tin dɛn de. Wi bin ebul fɔ ɔlso kɔntinyu fɔ manej fɔ ease the burden on the people, and that is why wi kɔntinyu fɔ gi stimulus, fɔ stimulate di economy. Wi kɔntinyu fɔ pe tuition fɔ pupils, fɔ university students. Wi kɔntinyu fɔ increase salaries here and there fɔ pipul we de wok na di public service. I mean, twice we face economic crisis, in 2008 and in 2013 or 2014 during the Ebola. Nɔ fɔgɛt se at some point, wi economy na bin one of the fastest growing. Wi bin dɔn de in positives. We Ebola kam, wi go minus 21. But immediately after Ebola, wi experts dɛn kam togɛda, wi engage di business community, ɛn wi bin gɛt fɔ ensure se wi put di economy back on track. So yes, we faced economic difficulties, bɔt wi bin ebul manej dɛn. Bɔt ya, first of all, di know-how nɔ de fɔ manej di whatever dɛn de claim se na global crisis. Di commitment nɔ de. Ɛn lɛ wi ɔndastand se nɔto wi na di only kɔntri we dis di so-called global crisis de afɛkt. Wach wi neighbors. Guinea, for example, na jɔs wi neighbor. For the first time in the history of wi kɔntri, di Guinean currency dɔn pas wi yon. Dɛn ebul manej di economy. Dɛn ebul manej di fuel crisis. Dɛn ebul manej di foreign exchange. It is all about having people in office we no wetin dɛn de du, we committed to wetin dɛn de du, and that is what is lacking currently. Of this delegate conference, ɛn yu dɔn de tɔk bɔt di conference ɛn di mɛsej of Dr. Samura Kamara on his way to Freetown. Bɔt pipul we de lisin naw go want fɔ no di pipul dɛn we una elect, national officials dɛn during this delegate conference. Tek listeners through di nem dɛn. Okay, first of all, wi gɛt fɔ mek a tɔk bɔt certain tin dɛn ɔlso we impɔtant fɔ lɛ pipul dɛn no. Wi du plɛnti ilɛkshɔn dɛn during the National Delegates Conference. Lɛk a se, sɔm na frɔm wi constitution and some of the other things dɛn we wi du na as per the court order. So wi bin gɛt fɔ elect non-executive members of NAC, National Advisory Committee, we na di second highest decision-making body. Ɛn wi bin ɔlso gɛt fɔ elect officials fɔ di Internal Elections Management Committee. Bɔt fɔ di national officers dɛn, wi naw gɛt wi national leader, of course, we na Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, we na in ɔlso na wi presidential candidate. Wi gɛt Alhaji Minkailu Mansaray, we na in na wi current national chairman. Wi gɛt Alhaji Ambassador Dr. Usman Foday Yansaneh, we na di vice chairman of the party. Wi gɛt wi national secretary general, we na Lansana Dumbuya, Lawyer Lansana Dumbuya, ɛn di deputy secretary general na Usman Abdal Timbo. Wi gɛt Bai Mahmoud Bangura as wi national organizing secretary ɛn Cherno C.S. Kamara as in deputy. Wi gɛt misɛf, Sidi Yaya Tunis, we dɛn elect as national publicity secretary, ɛn Mohammed Pope Kamara na mi deputy. Wi gɛt Mr. Usman Jalloh, we na di financial secretary, ɛn wi gɛt J.K. Conteh, we na di deputy. Wi gɛt Madam Memunatu Koroma, we na di treasurer. Wi gɛt Alieu Kamara Taylor, we na di deputy. Wi gɛt Saidu Jabi as wi internal auditor, ɛn wi gɛt Ruro Timbo Jalloh as wi national chief whip. So fɔ di national executive, na di positions dɛn de. Bɔt lɛ a also se dis. Di kɔt bin also ɔda wi fɔ dil wit membership issues. Ɛn di National Delegates Conference, di delegates dɛn dɔn go vot fɔ lɛ wi aksɛpt ɔl dɛn wan we dɛn bin dɔn drɛb, we bin dɔn resign, ɛn we dɔn aplay fɔ kam bak na di pati. So ɛnibɔdi we dɛn bin expel frɔm di APC, ɔ we bin dɔn resign frɔm di APC, we dɔn aplay ɔ we bin dɔn aplay fɔ kam bak na APC, di National Delegates Conference, dɛn dɔn go aksɛpt dɛn ɔl. So they are all now full members of the APC. So i impɔtant fɔ lɛ pipul dɛn no da wan de. Udat na sɔm ɔf dɛn pipul ya? Lɛk fɔ ɛgzampul, Alhaji Sam Sumana bin dɔn aplay fɔ kam bak. Na full member of the APC naw. Di delegates dɛn dɔn go endorse in return to the party. So among di pozishɔn dɛn we yu dɔn nem we dɛn go du di ilɛkshɔns fɔ, ɛn ɔlso we una bin de go fɔ di 18, 19 ɛn 20th, wan ɔda tin we una mɛmbaship ɛn sɔpɔta dɛn bin de ɛkspɛkt na dat we di flag bearer de kam tɔŋ, bay da tɛm de i go dɔn anawns udat na in running mate. Bɔt ɔp til naw, wi nɔ yɛri da infɔmeshɔn de yet. Na wɛn una sɔpɔta dɛn de ɛkspɛkt fɔ yɛri frɔm di pati bɔt udat gɛt fɔ bi Dr. Samura Kamara in running mate? A shɔ se i nɔ go lɔng. As yu no, wi nɔ gɛt mɔ tɛm, bɔt wi go liv dan de to Dr. Samura Kamara. I mean, dɛn jɔs ilɛkt am, ɛn di prosɛs bin very tedious. So a shɔ se, yu no, i de stil prosɛs dis nyu ilɛkshɔn, ɛn also, yu no se bifo ivin di delegates conference, i bin dɔn ɔlrɛdi gɛt notis se i fɔ de kɔt. So ɔl ɔf dat de probably mek, yu no, i disayd se mek i gɛt sɔm tɛm fɔ prosɛs dis bifo i mek da anawnsmɛnt de. Bɔt a want fɔ assure the people of this country se i nɔ go tu fa. Several rumours dɛn dɔn de go rawnd as udat go bi running mate. Several nem dɛn dɔn de kam ɔp frɔm di pati perspective. Una gɛt list ɔf pipul dɛn we stand by, we di pati go pik frɔm? Wɛl, fɔ lɛ sɔmbɔdi want fɔ bi running mate nɔ min se, yu no, several choices, yu no, bɔt di pati gɛt options, di pati gɛt pipul ɔlwez we fit, yu no, bɔt Dr. Samura Kamara ɔf insɛf gɛt a whole lot fɔ ple in dat. Ɛn running mate nɔto sɔntin we yu de, yu no, ilɛkt sɔmbɔdi into. So, lɛk a se, dat na a choice we i gɛt fɔ mek, ɛn lɛ wi gi am sɔm tɛm fɔ mek i gɛt di chans fɔ rili luk in depth as to the kind of person we i go want fɔ rɔn wit. Bikɔs in as wi presidential candidate, i no ɛgzaktli di vision, yu no, usay i want fɔ tek dis kɔntri go. Ɛn i go nid a patna we go ɛp am fɔ achiv da wan de. So na dat mek i impɔtant fɔ mek i gɛt da chans de fɔ prosɛs dis, fɔ tek in tɛm, fɔ mek i ebul mek da disishɔn de. Ɛn a no se i nɔ go lɔng. So di nɔmba ɔf pipul we kɔmɔt yɛstade na wan we difrɛn pipul gɛt dɛn yon imprɛshɔn ɔ aw dɛn go diskrayb di kayn krawd we bin kɔmɔt na do yɛstade we una de kam frɔm Makeni to una pati ɔfis ya na Freetown. Aw di pati bin ebul fɔ manej di nɔmba ɔf pipul we kɔmɔt ɔp to ova 2 a.m., afta 2 a.m. ɔ so we una bin de na una pati ɔfis? Aw una bin ebul fɔ manej di krawd yɛstade in terms of security fɔ ensure se una sɔpɔta dɛn we kɔmɔt go bak om sef? APC na a very disciplined and law-abiding party. A ɔlwez dɔn emphasize dis. Wi structured ɛn wi gɛt kɔntrol ova wi mɛmbaship ɛn wi sɔpɔtas. Ɛn dɛn so ɔndastand wi ɛn dɛn yus to wi. Na dat mek wi ebul fɔ gɛt large crowds with very few incidences. And in fact, most of the incidences we kin apin na pipul awtsayd kin provok dɛn. And having said that, mek a se dis. A gɛt fɔ kɔmɛnd satin pipul ɛn satin institutions. A rili want fɔ tek dis opportunity, for example, fɔ tank di PPRC, bikɔs dɛn rili gayd wi throughout this process. Ɛn a ɔlso want fɔ tank di Peace Commission, dɛn bin de wit wi na di National Delegates Conference, as well as other elections observer bodies, National Elections Watch, NEW, and also di bɔdi we headed by Ambassador Sule Daramy. Dɛn ɔl bin de. Ɛn a ɔlso want fɔ tɛl plɛnti tɛnki to di Sierra Leone Police. Dɛn du wɛl fɔ manej, yu no, provayd sikyɔriti fɔ wi during the conference and also fɔ provayd sikyɔriti fɔ wi on wi we bak to Freetown. Bɔt wayl a de kɔmɛnd di polis, a want fɔ ɔlso se dis, dat plɛnti ɔf wi lidaship, yu no, ɛn stakeholders, sɔm ɔf dɛn bin subjected to harassment and abuse on their way back to Freetown yesterday. Di Secretary General, Lansana Dumbuya, wi ɔl dɔn si di images. He was stopped. He was, you know, manhandled. Ɛn di pɔsin we bin de wit am, dɛn ɔlso bit am, dɛn bit insɛf. In fact, wi ɔndastandin when speaking dat dɛn ivin le am flat na grɔn, ivin we i aydɛntifay insɛf as the Secretary General of the party. Wi ɔl no se Hill Station na very busy motorway. Pipul de pas de, ɛn wi nɔ yus to chɛkpɔynt na da eria de. So fɔ lɛ dɛn mawnt chɛkpɔynt de during the day ɛn bigin de sach vehicles ɔf wi officials, yu no, ɛn de harass dɛn, wi no se i bin deliberate. Di mayor of the municipality insɛf, according to wi infɔmeshɔn, dɛn sach in vehicle, dɛn harass in drayva, dɛn tek in laptop. A jɔs de rid a tweet also from Karamo Kaba. Insɛf, dɛn subjɛkt am to di sem harassment. Dɛn se dɛn arɛst dɛn, dɛn kip dɛn in dɛn vehicle fɔ awas. Dɛn udat? Udat na dis dɛn we yu de rifa to? They were mainly security guards we asayn na Hill Station. Dɛn de se most ɔf dɛn na pipul we asayn to di presidential guards. Dɛn mawnt chɛkpɔynt. Wi stil de invɛstigate, bɔt da infɔmeshɔn ya de kam wit images. Ɛn so wi de kɔl ɔn di Sierra Leone Police fɔ speedily investigate dɛn insidɛnt dɛn de. Wi kɔndɛm dɛn totally, and these are things we wi nɔ go aksɛpt going forward. We are now a political party well structured. Wi Secretary General, for example, dis na di men opposition party with hundreds of thousands and even millions of supporters. Fɔ subjɛkt wi Secretary General to such humiliation na sɔntin we wi kɔndɛm ɛn we wi nɔ go condone. So wi de aks dis gɔvmɛnt fɔ speedily investigate dɛn insidɛnt dɛn ya so ɛn fɔ ensure se wi bring di perpetrators to book. In addition also, we wi bin de rali bifo wi gɛt to Calaba-Town, wi ɔndastand se insidɛnt apin de we polis dɛn go faya up to 40 tear gas canisters. Ɛn ivin we wi rich Calaba-Town, wi stil bin de smɛl di tear gas ɛn i chok sɔm ɔf wi ɔp so bad. Yu no, wi gɛt plɛnti gud pipul we de sav na wi forces, both the police and the army. Ɛn wi de kɔl on the leadership of both the police and the army fɔ lɛ dɛn nɔ alaw few bad officers dɛn fɔ mɛs ɔp the entire institution of the police and the army. Wi yɛri di prɛsidɛnt de wɔn di ami jisnɔ that they are not politicians. They should stay out of politics and serve the people of this country we na dɛn rol. And the same applies to the police. Una na forces for every Sierra Leonean and for everybody we de liv within the boundaries of this country. Your job is to protect us and our properties. Ɛn wi de pe una fɔ dat, jɔs lɛk aw una de pe wisɛf fɔ wi yon services we wi de render to the people of this country. Ɛn so wi ɔl fɔ ensure se, ɛn fɔ ɔndastand se wi owe am to the people of this country fɔ mek shɔ se wi kɛri awt wi wok dɛn fayn. That is why a de kɔmɛnd dɛn, bikɔs dɛn du gud jɔb fɔ wi, fɔ sikyɔ wi, fɔ provayd sikyɔriti. Bɔt di actions of dɛn few bad pipul dɛn de we subject wi pipul to harassment and even fire tear gas na crowd, dɛn actions dɛn de fɔ be investigated, bikɔs dɛn wan dɛn de de send a bad message about the police and the army. Yu dɔn de tɔk bɔt dɛn elected officials ɛn activities dɛn dɛn plan fɔ di 2023 ilɛkshɔn. Bɔt bifo wi go fɔ da brek, yu bin de rez kɔnsan fɔ seka allegation se dɛn harass una officials dɛn on una we to Freetown, ɛn yu se di pati stil de investigate. Bɔt while una de investigate, di pati hierarchy dɔn in any way mek a formal report? Wɛl, i apin las nɛt, ɛn dis na sɔntin we wi gɛt fɔ du, clearly, as wi de gɛt mɔ facts, wi de compile dɛm ɔl, ɛn wi definitely go mek da move de. Bɔt as di National Publicity Secretary, a fil se sins a de na redio, a nid fɔ lɛ di pɔblik no dis, ɛn a nid fɔ lɛ di authorities dɛn also no dis. Because, like I said, di pati dɔn go tru lots of harassments the past 4 years. Ɛn wi naw de na electioneering period we wi as a political party, wi no wi rights, wi no wi obligations. And whilst wi de kɛri ɔn wi obligations fɔ ensure se wi remain law abiding and peaceful, wi nɔ gɛt fɔ aksɛpt ɛn tolerate any more provocation. Ɛn wi nɔ gɛt fɔ kɔntinyu fɔ alaw wi leadership fɔ be subjected to illegitimate and unjustified harassment. Wi nɔ gɛt fɔ kɔntinyu fɔ aksɛpt da wan de. So that is why a de mek am very clear in condemning the actions of few people yesterday, few officers, fɔ mek di authorities dɛn immediately investigate and take action, because continuation of such act nɔ gɛt fɔ be tolerated or accepted by wi pati, ɛn wi nɔ want ɛnitin, ɛnitin we go humbug the peace and quiet of Salone. Yu se wan incident yu mek mɛnshɔn ɔf na di tear gas canisters. Yu mek mɛnshɔn, Sasa quote yu se abawt 20 canisters dɛn sɛn am na Calaba Town. As a party, una se una de investigate. Una in any way dɔn luk at di rizin we lid to dat, ɔ wetin go bi di scope ɔf una investigation into di incidents ya we una bin de kam na tɔŋ? Dan de ɔl de fɔm pat ɔf wi investigation. That is why wi de kɔl on di polis. First of all, wi want fɔ no wetin apin, way dɛn faya di tear gas and all. You know, so wi gɛt to the bottom of the reason. But even at that, wi gɛt fɔ ensure se wi fɔ bi professional in carrying out wi exercise ɔ wi job as public officials. When you have hundreds of thousands of people on the street, yu gɛt fɔ also lan fɔ exercise restraint, ɛn yu gɛt fɔ also lan fɔ no when and where and how yu yuz excessive force. You know, so ɔl ɔf dɛn tin dɛn de ɛn di circumstances we surround way i go lid to di pɔynt ɔf dɛn kayn actions dɛn de, wi nid fɔ no. Na dat mek wi dɔn bring am to the attention of the authorities. Whilst wi de investigate it internally as a political party, dɛnsɛf fɔ investigate on a very unbiased basis and ensure se wi gɛt to the bottom. Because the bottom line here is, we as a responsible political party and a government in waiting, wi want fɔ ensure se wi kɔntinyu fɔ maintain peace and quiet, so that when wi kam in governance in 2023, June 24, i nɔ go bi difikɔlt fɔ wi fɔ mek wi bigin wok fɔ di pipul of this country. Wi want fɔ ensure se di kɔntri go de in pis, so dat wi go unite wi neshɔn ɛn bigin fɔ wok fɔ di pipul right away, fɔ pul dɛn frɔm dis bondage we dɛn de in. So frɔm dɛn concerns dɛn de we yu dɔn rez bɔt di grey areas dɛn pertaining una coming into Freetown frɔm Makeni, lɛ wi kam bak to the issue of the leadership of the party. Bikɔs lɛk a mɛnshɔn earlier we di program stat, dis National Delegates Conference we una go ol so na pat ɔf Justice Fisher in ruling we bin gi na kɔt, una bin sɔpoz fɔ ol am, bɔt prior to that, i bin mek una sɛt ɔp an interim transitional governance committee we bin led by Alfred Peter Conteh. So naw una dɔn go ol di National Delegates Conference. Wetin nɛks fɔ di APC? Di kɔt kes dɔn dɔn? Well, as far as it relates to this particular ITGC, interim, executive, no executive, legitimacy, no legitimacy, the National Delegates Conference, we ordered by Justice Adrian Fisher, di mandate of dɛn grup dɛn de bin well defined. But interestingly, with the ITGC, even before we go into the National Delegates Conference, yu fɛn ɔt se sɔmbɔdi go na kɔt we i go aks fɔ injunction. So we dɛn injunct wi, Justice Hannah Boni injunct wi, bɔt dɛn leta i vacate di injunction. We i vacate di injunction, i ɔlrɛdi bin dɔn scrap ITGC in in ruling bifo wi ivin go na di National Delegates Conference. So di kɔt we briŋ ITGC, di kɔt kɛr dɛn go bak bifo wi ivin go into elections. So na kɔt mek dɛn, na kɔt unmek dɛn. So dɛn nɔ exist anymore. Di TIEMC dɛnsɛf, dɛn mandate dɔn dɔn, bikɔs dɛn mandate na bin fɔ tek wi to dis fɔs National Delegates Conference. Na dat mek, as per wi constitution, wi gɛt a body, a permanent body naw we wi kɔl Internal Elections Management Committee, we na dɛn gɛt fɔ bi responsible fɔ ɔl internal elections dɛn within di pati. Ɛn da bɔdi de sɛf, na elect wi elect di pipul dɛn we de sav de. So na wan ɔf di ilɛkshɔn dan de we wi bin kɛri awt during di National Delegates Conference. So na dɛn naw dɔn tek ful responsibility fɔ internal elections. And of course, now with all of the executives dɛn we wi dɔn elect across the board, na dɛn naw de fully in charge of the management of the party. Ɔrayt, wɛl, at this point, wi jɔs want fɔ mek wi listeners dɛn ɛn viewers dɛn na Facebook no se regarding di concerns dɛn we Sidea Tunis dɔn rez na di studio tide frɔm dɛn pati pertaining di incidents dɛn we bin apin yɛstade on the way from Makeni to Freetown, we i mek mɛnshɔn se dɛn bin manhandle dɛn Secretary General ɛn sɛf di tear gas issue we apin along the way. Wi tray fɔ gɛt di polis. Ɔp to dis tɛm, wi nɔ gɛt nobɔdi yet fɔ comment on wetin actually apin we bin lid to dɛn gray areas dɛn de na di procession we di All People's Congress Party bin gɛt yɛstade. Bɔt wi kɔntinyu wit di program Good Morning Salone, and back to you, Sidea Tunis. Wetin na di plan dɛn we una pati gɛt naw as to working with una membership? Bikɔs if a tek yu bak to 2018, afta una bin kɔmɔt una kɔnfrɛns egen, usay dɛn bin go anawns flag bearer ɛn running mate. Afta dan de, sɔm pipul dɛn bin se bin aggrieved, we bin mek dɛn nɔ bin kam on board fɔ rally behind una flag bearer at that time. Ɛn naw egen, una dɔn du di sem tin. Pipul dɛn we bin contest difrɛn positions. Wetin na una plan fɔ briŋ dɛn ɔl on board fɔ ensure se una gɛt a organized team ahead of the elections? Da prosɛs de dɔn bigin bifo wi ivin lɛf Makeni. Lɛk a se, wi stat fɔs wit di flag bearer aspirants. Dɛn ɔl dɔn de togɛda. Dɛn dɔn kɔmit dɛnsɛf fɔ sɔpɔt di pati ɛn di presidential candidate. As a matter of fact, yu dɔn de si stetmɛnt dɛn we dɔn de kɔmɔt frɔm sɔm ɔf dɛm. Ɛn yɛstade, yu si wi ɔl ɛnta Freetown in a grand style. Wi de na wi big trɔk, wi ɔl togɛda wit wi flag bearer aspirants dɛn, wi presidential candidates, ɛn wi di national executive. Wi ɛnta Freetown in a trɔk, na kanival na wi bin gɛt yɛstade, fɔ prizɛnt wisɛf to the people of this country, how united we are as a party. The same goes for many in the national executive we contest also. So unlike 2018, dis tɛm, wetin wi rili bin want fɔ akɔmplish, na in wi akɔmplish na Makeni. Go and transparently elect wi lidas dɛn, ɛn ɔlso kɔmɔt Makeni in unity. Ɛn a gladi, ɛn a want fɔ tank di flag bearer aspirants dɛn as well, Dr. Richard Konteh, Ambassador Ansumana U. Koroma, Tunkla, yu no, Bassi Kamara, yu no, and others. And also the leadership of the party, the leader, Dr. Samura Kamara, the chairman, Alhaji Minkailu Mansaray, the deputy, Osman Foday Yansaneh, and the former president, the former chairman and leader, bikɔs dɛn bin ebul briŋ Dr. Ernest Bai Koroma, dɛn bin ebul briŋ ɔlman togɛda, tɔk, wi ɔl gɛt ɔndastandin bifo wi lɛf Makeni, bifo ivin wi kɔmplit di National Delegates Conference. So a go assure wi sɔpɔtas ɛn wi mɛmba dɛn se Wi ɔl naw gɛt fɔ wok togɛda on a robust elections management strategy fɔ ensure se wi nɔ mis June 24, 2023. Wi de klia ɔltin, wɛda na PR system, wɛda na post-R system, wɛda na dis, dat system, wi de bit ɛn wi de bit flat. Kwik wan, a tek yu bak to sɔm ɔf di issues dɛn we wi dɔn diskɔs, especially wan we gɛt fɔ du wit una running mate ɛn di incident dɛn we apin bak to Freetown yɛstade. Sɔm pipul de concern if whether or not NAC gɛt ɛni decision in selecting the running mate, and if di pati de kɔnsida di religious aspect in selecting the running mates. Ɛn ɔda pɔsin de rez concern about if you are aware of some of the songs dɛn we supporters dɛn bin de sing on the way to Freetown. Wi bin very much de on top of managing wi supporters, ɛn wi ensure se nɔ, we wi si ɛni provocation and anything, wi avert. Wi supporters dɛn bin very much excited ɛn dɛn bin law abiding, ɛn na dat mek wi kam. Yu nɔ yɛri ɛnitin se supporter go atak dis pɔsin ɔ dat. Di incidents dɛn we wi yɛri bɔt, na dɛn a dɔn highlight so. Wi supporters dɛn bin very, very much civil. Dɛn bin excited, dɛn nɔ bin rowdy. And so, a nɔ aware of any provocative song during the rallies. I mean, during wi procession into Freetown. And the issue of running mates, lɛk a se, dat na Dr. Samura Kamara in decision. Yɛs, NAC gɛt sɔm rol fɔ ple, bɔt dɛn nɔ de impose. Di rol we NAC gɛt fɔ ple na dat bifo Dr. Samura Kamara mek di pronouncement as per wi constitution, i gɛt fɔ prizɛnt whatever i dɔn disayd to NAC, jɔs fɔ consult with the National Advisory Committee, but not so much for the National Advisory Committee fɔ impose ɛni choice ɔn am. Nɔ. Na jɔs fɔ lɛ wi no, ɛn dɛn so dat wi go ebul fɔ de on the same page as the leadership of the party. Ɔrayt. So, us mɛsej yu de lɛf wit una supporter ɛn membership as wi de wrap up di program regarding abiding the law, bikɔs dɛn se lɔ dɛn de na Salon. Ɛniwan we de du ɛnitin we go go against the law, of course, authorities dɛn go gɛt fɔ tek action. Wetin na yu mɛsej to dɛm? Di mɛsej to wi supporters na dat lɛ wi want fɔ first of all commend dɛm fɔ dɛn patience ɛn dɛn resilience. Mek dɛn kɔntinyu fɔ remain law abiding as dɛn ɔlwez dɔn du the last 4 years, despite all the harassments and challenges we wi dɔn go tru. So wi want fɔ commend dɛm ɛn mek dɛn no se di pati dɔn unite. Mɔnde, dis Mɔnde we de kam, na wi ɔndastand se pipul fɔ bigin fɔ kɔlɛkt dɛn voters registration cards dɛm. Wi de kɔl ɔn ɔl wi supporters, wi membership, ɔl wi stakeholders, aw wi mobilize fɔ di registration, mek wi mobilize so fɔ ensure se pipul kɔlɛkt dɛn voters cards, bikɔs wi no se na only we yu kɔlɛkt yu voters card, yu go ebul vot. Ɔrayt. So wi de kɔl ɔn dɛn ɔl. Ɛn a ɔlso want fɔ lɛf dis wit di authorities. Wi naw gɛt structures, wi naw gɛt leadership, and we are an opposition party in waiting. Dr. Samura Matthew Wilson Kamara na di leader of the APC ɛn wi presidential candidate. He is no longer just Dr. Samura Kamara. He is now leading the main opposition party and he is also the presidential candidate. Ɔrayt. It is an obligation on the part of the state fɔ ensure se dɛn accord am di rɛspɛkt ɛn provide am di security we i nid as presidential candidate and leader of the main opposition. I hope the state go live up to that obligation, because we as a party, na wi responsibility fɔ step in ɛn protɛkt am if dɛn don't. Wi nɔ gɛt fɔ sidɔm ɛn kɔntinyu fɔ alaw am fɔ be subjected to an unjustified and illegitimate harassment. So I hope the state will do the right thing and the needful. Thank you very much fɔ gɛt mi na ya. Many thanks to you, Sidi Yahya Tunis, National Publicity Secretary for the All People's Congress, APC party.